Eşhedû enne Muhammeden Resûlallah. Eşhedû enne Muhammeden Resûlallah. Hayy ala salah. Hayy ala salah. Hayy alel felah. Hayy alel felah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahümme Rabbena ve Rabbe hâzihi da'veti tammâ. Amin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين ثم أما بعد گلی خشکو برال براهیه هیویا مش خودی تعالی اوه رب العالمین مو دی بابت مو کس سوکارت مو هر کسی که حق سر ما هبیت ام دعا بو بکن یا ربی تو همیاش اهل رحمه خواه حساب بکی یا ربی بلا و مصیبت و نخوشیت وی دنیایش ریکا همیا دیر بخی یا ربی هر کسی که دوی دنیای دا یه ساغ بیتن و بجیتن تو جیانکا خوش و راحت و بختور پرسقوی بکی دیری بلا و مصیبت و نخوشیا بیت رزقوی برفره بکی نخوشیا جه دیر بخی یا ربی هر کسی که برف رحمت جی و هات برحمه خلق بکی اهل بهشت حساب بکی پشمانی و دنیای نبید یا ربی بخاطر ناوید خواهید پیروز و مبارک امناه یا خو خوش یا خو راحت یا خو الهمی جهان بدار جب تایبت کردستان دا. یا ربی تو مهمیاب که برایت ایک برایت ایمان کو ام دنیای دا و قیامت دا مفایجه ببینیم. گلی خشکو برا افروکل گل آیتکش آیت خود تعالی دا. که رب العالمین قرآن پیروز دا بوم رنگ که مروفا آنجوره که مروفا دیار کتن که اف مروفا اشوانانه اوید خدای تعالی الگل نآخوید و نخوزی که توی اوی رب العالمین الگلوی نآخوید آن نسح کته. هذا مصیبتك مازنه الدنيا دا اگر مروفی بچیک بیتین وقتی سحکت دی بابا اگر دل دی باباش مروفی عاجز بیت مروفی الگل دیکا خان باب خوا باخویتن نه آخوین گل مروفی خمک و قهرک بو مروفی چید بیت چکو هندک تشتا ام شیش دی بابت خوا بخوا چیکین آن هک ایک مزن هبیتن الدنیای دا او مزن اشتا عاجز بیت مزن گندی بیتن مزن ایجاخاته بیتن مزن ملتکی بیتن تو دی محاله کی وی راضی کی دا هندک تشتی دنیای بدستت خوا ببینی. اری خالق وی کونی وان عرض و عسمانا اگر اوش مروی راضی نبید اگر او نسحکت مروی اگر او الگل مروی ناخوید مصیبتک گلک مازنه. شبر هندی گلک کافره انسان سحکتی وکی پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیثه که دا ابو ذر بيجيتن پیغمبر علیه الصلاة والسلام بيجي ثلاثة لا يكلمهم الله ولا يزكي ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. إن قلت خاب وخسروا يا رسول الله من هم؟ پیغمبر عليه الصلاة والسلام قلت سي جورة مروفتين سي نوعية مروفتين خدي تعالى الجلنا آخذت وناسح كتيجي ولا يزكيهم وريز قيمتي بوان نادانيتن. إن أبو ذر قلت خاب وخسروا أفكين أبيت خسارة هوصا وبشمانية وشهمزاريا هوصا مظن باروان هيا. سي جارا پیغمبر ود بيجيت اینا شنید هیتن وصفت کتن که او چه نوع مروفانه اوید پیغمبر علیه الصلاة والسلام. Ê dibêjîtin ev mirove Xwedê Teala li gel naaxivît. Cê dibêjît êk ji wan el musbilu izareh ew ê delingêt xwe dirêj ket xuyela û kibir bo mezinatiyê û ew kesê mennan ew kesê gel xêre qenciye kir kete minet li nav çavêt wî mirovî det ew ê xêr û qencî li gel kir û ew mirov ew ê tiştêt xwe difiroşît sînda ser tiştêt xwe dixwe tu bi direw. Hev tiştêt hosa besît tu were sehkêt Qur'anê de Xwedê Teala çawa dibêjît. Daşnî em ê di hedîsê de bigihîn û bizanîn qesdê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam çi new'e mirov e û çi new'e exlaq û rewişt e evê misteheqî û hindê ku Xwedê Teala nesehketê. Rebbil Alemîn di Sûret Alî Îmran de ayeta 77 Rebbil Alemîn bêjît Innellezîne yeşterûne bi'ehdillâhi ve eymanihim ve eymanihim themenen qelîlen ulaike lâ xelâqe lehum fil âxire ve lâ yukellimuhumullah ve lâ yenzuru ileyhim yewmel qiyame ve lâ yuzekkîhim ve lehum ezâbun elîm. Xwedê Teala dibêjît ew kesê ticaretê ew kesê dînê Xwedê Teala û peyva Xwedê Teala dikete ticaret û biznis bo xwe ew kesê wê diket bi ehdillah ew soz û peymanê li gel mabeyna xwe û xaliqê xwe girêdayîn ve eymanihim ew sîndêt wî xwarîn bo xelkî û bo cemawerê xwe ka çi biket ulaike bijît la xeleqe çi qed û çi nesîb û çi berhem di qiyametê de nî la xeleqe lehum fil axire ve la yukellimuhumullah Xwedê Teala li gel wana jî naaxivît ve la yenzuru ileyhim nasehkete wan jî ve la yuzekkîhim çi qedr û qîmet û biha jî nadete wan cure mirova kengî roja qiyametê yewmel qiyametî ve la yuzekkîhim ve lehum ezabun elîm piştîngê ezabeka dijwar. Îca tihên esbabê nuzul sebeb çi ye? Eger çi ye? Xwedê Teala ev ayete êkî ji wan ev hedîsa berînî ke me gotî wextê Pêxember eleyhî selatû weselam bêjîtin ah ev her sê cûre mirov e ew ê cil û bergêt xwe dirêj ket û ew ê min dikete minet tiştê xwe li nav çavêt xelkî det û ew kesê sîndê direwit xotin bo xelkî da ticareta xwe û bidaeta xwe Bi serifînî tên. Eger tu bihêy sehkeyê, ev hedîse hemî behsî exlaq û rewişt e. Negotî ew ê nivêja neket, negotî ew ê roja, me'el ilm ferz e û tivêt mirovê bisulman xudanê xwe û nivêja xwe bît, xudanê xwe û roja xwe bît, xudanê xwe û zekata xwe bît. Ew ew tiştê Xwedê Teala emir kirîn tivêt em bikeyn da daxilî daîra Îslamê bîn. Daşnî Ev tiştê dîtir ji me bigirît. Heger ez wana nekem, eslan ew derket ji wê daîrê. Ew çût daîreka dîter geleka xeter e. Em behsê wî dikeyn ew ê wan erkanêt îslamê bi kar tînît û cih be cih tînîtin. Çiko xelkê dîtir berî hemiya sehketewî ew ê ew ê nivêja dike. Ji ber hindê bi sehkê filan kesê nivêjkerê yê hûd kete he. Sehkê filan kesê çûye hecê yê hûd kete he. Heger em xwe dirist û rast keyn xelkê dî jî dê çav li me ket. Ah Xwedê Teala behsê vî sinfê mirovî ye dibêjtê ah ev sinfê mirovî tivê çi li xwe biket ji ber hindê behsê êkî ji wan diket dibêjîtin El musbilu izareh bo çi kibra li dev xwe ser serê xelkî mestir lê dibînîtin ce ilmek heye malek heye îcaxek û binemalek heye xelkek heye piştgîrî û piştevaniyê lê diketin ka çi tişt heye xwe bi hindê mezin diketin. Yanî ji ber hindê hingê xelkî pare hebûn, cil û bergekê zêde û mitrek di dîv xwe de dihêla, nîşanê mezinatiya wî bû û ku ev miroveyê hey. Heku ez xaniya bo xwe wesa çêkem û bes bo hindê methe û da bo xelkî diyar kem ku min ew tiştê min hey te nîne, siyare min hebin û bo eyalê xwe û zurriyeta xwe wan tişta bikem û xelkê hejar û feqîr çavê min li ah eve ye. Xwedê Teala behsê vî sinfê mirovî ye. Ne bes behsê wî ew ê delingêt xwe berdetin. Ger rêz û îhtîram bo ew kesê hedîsê wesat wergirîtin bi sade û bes sehketê wekî dibêjtê musbil îzaruhu menayê cilê wî ye û cilê wî yê şûr e û xilas li wêrê tirawestît. Na sehketê mena heqîqî çi ye? Na sehketê ji ber çi û eger çi bûn pêxemberî silavêt Xwedê Teala ser bin ji ber çi we got? Û eger çi bû? Exlaq û rewiştê di komelgehê tivê pêne guhûrîn. Tivê di mezinatî di nav da nebîtin. Ah sehkê li vî welatî bo întîxabekê du reîsa dê bo te înin êxine tu wekî çawa dîkîlat înin û lêk têxin du reîsa dê înin û her duka dê înin pisyara û pisyarê muhric dê jêken da bo xelkî û komelgehê diyar bît kî misteheq e bîte reîs. Kî misteheq e bo hindê ku ku tu jî vî cihî biket. Ku subehî heqê vî cihî bi de tê. Îslam evî tiştî nîşa me didet. Ev e ew e ew e pêxemberê me berî 1400 sala nîşa me day. Bes me'el-esef me Qur'ana xwe û dînê xwe û menhecê xwe havête pişt xwe, lew em gehiştîne vê merhelê. Aha ji ber hêndê Xwedê Teala li gel vî sinfê mirovî neaxivî. Evêt ew menhec hêla yû çûn bo xwe hindek menhecê dîtir îlan dîn. Ew tiştêt menfîeta wan û gelê wan û miletê wan û xelkê wan hêla û çûn dîf hindek tiştê dî ketin. Ah Xwedê Teala behsê van a diket. Ah eve ne evêt Xwedê Teala bîşt la yukellimuhumullah. Eve ye ewêt Xwedê Teala li gel na. Eve ne ewêt Xwedê Teala neseh ketê. Eve ne ewêt Xwedê Teala qedr û qîmetê û bihay nade çiku kibrek hebû. Mezinatiyek bo xwe dît. Bi tiştekî ewî çi heq tê de nîne eslen Xwedê Teala ye dayê. Ji ber hindê êdî El-Mennan ew e wê Xwedê Teala ew nîmeta li gel eger mal bît, eger eyal bît, eger exlaq bît, eger dîn bît her tiştekê bît Xwedê Teala yê bi rizqê te kirî. Û te hindekî ji wî da xelkekî. Eslan divê tu şukra şukra Xwedê Teala bikey ku Rebbil Alemîn ew nimet da te û ew dil da te ku tu harîkariya xelkî pê bikey. Neşinî bixwe bikeye minnet. Ma tu ew nebûye wî min hosa kirî li gel te û tu ew nebûyî fira rojê tu mihtacî min bûyî ez hatime harîkariya te. Tu ew nebûyî ew ê tu ketiye di filan tengaviyê de ez hatime tewara te te kir tu vê bo qiyameta xwe bihêlî nebû. Aha ev e ne Xwedê berxedê rewişt û exlaq ew tiştî komelgehê pêk ve digirê didet. Xwedê Teala ah heşwana diket ne ew kesî komelgehê jêk ve diket. Ah gelek kafere gelî xişk û bira êt ayetêt Xwedê Teala bigihîn û bizanîn Rebbil Alemîn bi diristayî çi ji me divêtin. Ah ji ber hindê Xwedê Teala behsê van cûre mirova diket bêjîtin Xwedê Teala qedr û qîmetê bi wan nagirt. Ah ji ber hindê jî Xwedê Teala dibêjîtin. Fexr Razî, Îmam Razî tefsîra xwe de dibêjît sebeb egera hatina vê ayetê çi ye? Dibêjît çiku cî di Medînê de bûn. Û ciya berî hatina pêxemberî her digote kafirê tu wêrê ew ê ebdîniya senema dikir. Hinde nêzîke wextê pêxemberekî ye dê hêtin û em hewa nahêline li vêrê. Piştî pêxember hatî aleyhissalatu vesselam çiku ji durriyeta Îsmaîlî bû ne ji durriyeta Îshaqî bû, ne ji Benî Îsraîl bû, îman pê neîna. Aha ji ber hindê Xwedê Teala gotî Innellezîne yeşterûne biayatîllahî themenen. A Xwedê Teala behsê van new'ê mirov e û van corê mirov e çiku ew heq ew ê hey veşart. Aha ji ber hindê gelî xişk û bira wextî tu dihê sehkêye Qur'anê û Xwedê Teala ew tiştê bo me dibêjît eslam xir ew e exlaq û rewişt tu bigirî. Ji ber hindê Pêxember eleyhî selatû weselam bêjît nêzîktirîn kes bo min meclis dîwana roja qiyametê de nêzîktirîn kes nabêjît ew ê pitirtir nivêja diket. Nabêjît ew ê pitirtir zikatê didet û sedeqa diket. Nabêjît ew ê pitirtir rojiya digirît û me ev hemîn metlûb in em bikeyn. Bes bêjît kê çin? Ehsenukum exlaqen an ehsenukum xuluqa. Ka kê exlaq û rewişt û edebê baştir ku xelk mifay jê dibînît ah ew nêzîktir e. Aha ji ber hindê lewa Xwedê Teala van tehdîda li me diket da em rewişt û exlaqê xwe rast bikeyn. Da beşeriyet û însaniyet hemî menfîetê ji me bibînîtin. Aha ji ber hindê gelê xişkbira Pêxember eleyhisselatu wesselam Me li vê nuqtê agedar ket. Xwedê Teala me li vê nuqtê agedar ket. Aha ji ber hindê Rebbil Alemîn van tehdîdê tûsa mezin li me diketin ku însan misteheqî hindê bîtin. Xwedê Teala ne sehkete wî mirovî û ne li gel wî baxivîtin. Aha ji ber hindê were sehke Qur'anê Suret-el Beqere de Xwedê Teala çi dibêjîtin? Behsê xelkî xirekê ye û însaniyetê bêjtê û îman de xas ew kesê bi zanîn û ilm bûyî kom bûyî. Xwedê Teala bêjt wela tulbisul heqqe bil batil we tektumul heqqe we entum te'lemûn. Em cil û berka dikeyne ber xwe ji ber çi? Da ewret û eyb û qusîriyet xwe veşêrîn. Em lewa van cilka dikeyne ber xwe. Da meş sermayê stare ket, da meş germê stare ket û tîroşka rojê me jê stare ketin. Xwedê Teala dibêjît ew heqa Xwedê Teala ba virê kirî cilekê batil neke ber. Ew ê heqiyê bihêle. Da xelk wê heqiyê bizanît. Da xelk dîf wê heqiyê biçît. Wê heqiyê neveşêre. Il xelkî neveşêre. Xelk diyar ke. Ji ber hindê bijît we tektumul heq. Ew ê heqiyê neveşêre we entum û hîn zanim diristayî. A ji ber hindê wextê ev e derheqê ciya de hat yanî ne bes ji ciya digirît. Her kesekê li dîfan pêngava çi. Çunku Quran ya hemî wexta û hemî zemana ye. Ev rûke em wextê heqiyê dibînîn û cilekê dî dikeyne ber. Mena wê eş wan ev ayete ji min jî girt. Wextê ez batilî dikeme ber heqiyê, heqiyê dibînim, wê heqiyê razî nebim, cilekê dî û rengekê dî tê bidem, mena wê min heqî neviya. Xwedê Teala tehdîdê êlmê dike di vê ayetê de, dibêje min hişyarî xwe be. Aha ji ber hindê gelê xişk û bira sehkiyê sê ayetê divê Xwedê Teala behsê wana diket. Ew ê heqiyê veçêrît û ew ê ticaretê bi heqiyê diket her du ka Xwedê Teala çawa behsê wan diket. Di ayeta ewilî de Xwedê Teala Suret el-Beqera de çi dibêjîtin? Bêjît innellezîne yektumûne ma enzelna minel beyînatî vel huda min ba'dî ma beyyennâhu linnâsi fil kitâb ulaîke yel'enhumullah ve yel'enhumul la'inûn. Ew kesê ew tiştê Xwedê Teala firê kirî, ew heqiya rûn û aşkira firê kirî, evî mirovî veşart. Ne ku ji ber tiştekî ema ji tembelî bît, her egerekê hebît, evî mirovî tembel bît, xîret nekir, ji ber şehewat û lezetê ji her egereka bîtin. Evî mirovî heqî zanî bes heqî pişta xwe dayê. Nebû êk ji ehlê heqiyê. Hema xwe bêdeng kir, Xwedê Teala wî ji ehlê batilî hisêb diketin. Aha ji ber hin bişt innellezîne yektumûne ma enzelna minel beyînatî wel huda min ba'dî ma beyyennâhu linnas. Diyar bû bû wî. Bes li gel hindê evî mirovî xwe neda li gel. Ji benê dê Xwedê Teala bişt ulaike yel'enhumullah Le'neta Xwedê Teala li van mirovî dibarêt we yen'elhumul la'inûn û Xwedê û ew kesê dî jî misteheqî hindê bin ku xelk jî wana bidete ber le'neta yanî ji rehma Xwedê Teala dîr bikevin. Ayeta dî her hûsat Suret el-Beqere de Xwedê Teala dibêjîtin, İnnellezîne yektumûne mâ enzelallahu minel kitâbi ve yeşterûne bihi themenen qelîla. Sehkêt ayeta dî de bes behsê yektumûn lil heq diveşêrî. Evê dîtir ticaretê pê dikin. İnnellezîne yektumûne mâ enzelallahu minel kitâbi ve yeşterûne bihi themenen qelîla. Heqê bêdengbûniya xwe wergirît. Mensibekî ez dê wergirim. Meblexekê para ez dê wergirim. Navekî ez dê bi xwe pêkirim bes dê xwe bêdeng kim. Ez heqiyê zanim, evê dîtir tembel bû xîret nedikir biket misteheqî lenetê ye. Pa evê bizanîtin û heqê bêdengbûna xwe wergirîtin. Çiku hizar, zulm li hizar feqîr û hejara tête kirinê, ah ji ber hindê Xwedê Teala vana uqûba wan meztir lê diketin. Dibêjîtin weşterûne bîhî themenen qelîle ulaîke ma ye'kulûne fî butûnihim îlla naran. Ew tiştê wergirin berhemê bêdengbûna xwe agireke zikê wan de. Wela yukellimuhumullah. Xwedê Teala li gel wana naaxivî. Taban mufessir hatin wela yukellimuhumullah dibêjin Xwedê Teala di Qur'anê de di gelek ayeta de dibêjît Xwedê Teala li gel beşeriyetê û însaniyetê diaxivî. Dûn an ew in ku Xwedê Teala pê rengê rehmê naaxivît, bi xezeb li gel wan diaxivît ku ew ji tirseka dîtir re zêde dibît. An fi'len îstîsna diket çi qedr û çi qîmetê bi wan û çi weznê bi wan nadanît. Fela nuqîmu lehum yewmel qiyameti wezna. Çi wezn û çi qedr û çi qîmetê nedetê. Ha? Êkî ji her dûka ye. Ji ber hindê bêjîtin wela yukellimuhumullahu yewmel qiyameti wela yuzekkîhim we lehum ezabun elîm. Û çi qedr û çi biha nîne û ezabeka dijwar xal hîvya wan girî. Ayeta siye ev ayete ye eva em jê dibêjîn. Xwedê Teala dibêjît innellezîne yeşterûne biehdillahi we eymanihim themenen qelîla ulaike la xelaqa le. Eve ne xwe bêdeng ken. Eve ne xwe bêdeng ket. Eve belkî dîfaê ji ehlê batilî diket. Eve belkî dîfaê zalimî diket. Eve belkî derheq feqîrî dixendiqînî dipitirtir. Ji ber qit'ekê, ji ber ratibekî, ji ber teqaidekê, ji ber filan kesî, ji ber bêvan kesî xwe bêdeng ketin, ne bes xwe bê belkû dîfaê ji wî batilî diket û bîte Piştgîriyek jî bi wî da wellahî bime wezîr, da wellahî bime muhafiz, da wellahî bime uzû perleman, da wellahî bime bikevime di filan cihî de. Eh evan new'ê mirove Xwedê Teala çi derheqê wan de dibêjîtin. Evan tîcaret jî bi dînê xwe kir. Ne bes heqê bêdengbûna xwe ew ê dî. Evan batil jî bo xelkî rengekê dî kire ber ku dev xelkî diyar ken heqî û diristayî. Yanî guneha wan ya zêdetir e. Divêt uqûba wan jî ya zêde bî. Sekê Xwedê Teala derheqê wan de çi dibêjît. İnnellezîne yeşterûne bi'ehdillâhi ve eymanihim semenen qelîla ulaike lâ xelâqe lehum fil âxire. Çi qedr û nesîb û qîmet di qiyametê de nabît. Ve lâ yukellimuhumullah. Xwedê Teala li gel naaxivîtin. Ve lâ yenzuru ileyhim. Di ayeta dî de Xwedê Teala digotî lâ yukellimuhumullah ve lâ yuzekkîhim. Di vê ayetê de. Wela yanzuru îleyhim, ne bes la yukellimuhum, na sehketê jî, ne bes gel naaxivît, na sehkete van mirova jî, çunku evan mirova hewl da ku xelgî bixapînin, batilî bikene heqî li pêş çavê wan. Aha ji ber hindê gelê xişk û bira, însan gelek gelekê hişyar, te divêt Xwedê Teala li gel te baxivît û sehkete te, an te divêt qiyameta xwe firoşî beramberî hindê 60 70 saleka di dinyayê de. Wextê Xwedê Teala behsê wan diket roja qiyametê yewme yuqsimul mucrimune ma lebîthû geyre sa'a. Wextê qiyametê dibînît bes roja erdê, bes roja mehşerê ku em kom bibînî cihê mehşerê de 50,000 sal in. Ke xemsîne elfe senetîn mimma teuddûn. Aha di wî mewqifî de ev 40 70 Sal, beramberî bes rojeka wêrê 50,000 sal, debîte çend? Ne, çi nîne. Çi ji ber hindî gelî xişk û bira, însanê va hesabata sehketê û sehkê tu li kîj cebheyî, tu li kîj cihî û tu, tu, tu piştevanê kîrê yî û tu çi vedişêrî û tu çi diyar key. Dê cihê xwe bînî ka tu çend nêzîkî pêxemberî ye silavêt Xwedê Teala ser bin, tu çend xweştiviyê pêxemberî û tu çend xweştiviyê Xwedê Teala û tu çend nêzîkî meclisê wan î û çend jê jîrî. Hêvî û umêdêt me ew in ji Xwedê Teala. Xwedê Teala me ji wana hisêb ket. Ew ê dîmahîka xwe dikirin bi dinyayê, ne dinyaya xwe difiroşin bi qiyametê. Ji wana hisêb ketin ew ê heş Xwedê xwe û pêxemberê xwe dikin. Ji wana hisêb ken ew ê heqiyê hemî gava dibînin û dibêjin û piştgîriya batilî û ehlê batilî neken. Aqulu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruh feya fewzel mustagfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد گلی خشک برا بس بری خود با خواب دی ماهیگ بینین از حسیم بو خشک برای خود دیار کم انشالله early voting is posted in the door. We encourage everyone to vote in Casa Asfaran our Southeast Library. Indi tu bşê early voting hêşteya may û schedule yê ji derve bi dergihî ve. İnşallah eger sehkê yê hindî tu bşê biçî beşdarî întixabata gelek geleka fere bû communityya me. Gelek geleka fere bû revenda me em beşdarî întixabata bîn da weznê xwe me hebîtin di nav xelkî de û tesîr me hebîtin di qeraratê di vî welatî de û divê bi taybet yê di mehellî yê di vêrê da di xizmeta revenda me bît. Her hosa everyone have or been close to someone with COVID-19 please stay home. Her kesekê hîm zanin yanî nav hewe de bizan nêzîk tûşî vê êşê bû çiku ya zêde dibîtin. Heke bişêtin xwe li mal biparêzîtin gelek baş e da êş belave nebît nav communityya me û nav xelkê me. İnşallah we still collecting donation for the slide door ew dergehê singî dê keyne slide door ku xwe vebîtin û pête girtin. İnşallah ew kesê hez ket beşdariyê tê de biket sinduqê li wêrê û şê biçîte ofîsê. Û her kesek heke bişê cihnivêjka xwe li gel xwe bînîtin. İnşallah Xwedê Teala bereketê pêxtet hemiya de û Xwedê Teala harîkariyê hemiya biketin merê berê me hemiya bidete heqiyê. أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الله يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا عليه تسليم وسلموا وصلوا وسلموا عليه تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اعز الإسلام والمسلمين واعلي بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر. مولانا رب العالمين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجمع شملنا واجبر كسرنا وآمن روعنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. Straighten the line, fill in the gaps. Safet Khuraska Rahmal Wawdi Bawta. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم انت السلام، السلام تبارك. Gelek şükür inşallah. Bes bu bir hatin.